no vote rwdi. O bwskang Greater Tipraland sanmai Tiprasani ha odhikar nana bagwi Bubagra no vote rwdi. O Tiprasani hamkraini bagwi Bubagrani thansa mari. Acha. Hinkhe 2018 salo to BJP rok sorkar phainani swkang bo kok rwjak je chwng sorkar rok phaikhe nokno account o 15 lakh, 15 lakh rang dai rwna hinwi, nok rang rok 15 lakh ma mankha. Bo bosoro ema do. Mutha bai nungya kha. Sumu nungya. Sumu nungya no? Ebong to sir 15 lakh, 15 lakh. Nwng jodi no esuk buri 15 lakh rang mankhai to nwng ba chana chana ya kuai basa kuai chu wake wake tong mankha mung no? Tong, tong maya. 15 lakh mankhai ba? Maya hikai. Basa bwtwi jaga join paikha mankha mung no? Or 15 lakh. Belai kheno hambai hasteni joto lukurokno. Tini chwng 6 dinni sal, 6 day wngkha chwng nogo nogo chwng kagwi Bubagrani thansani marini kokno chwng pirlaimani. Oboni bai chwng tini phai sokwijak DORF VC, Buddhirai, Buddhi Chandra Para, imo khai Kokhoiram Para chwng phai sokpaijak. Hingke chwng tini hopung hor je borok thuyasak, chwng nogo nogo thangwi chwng Bubagrani thansani kok pinai, salobo pinai sapung, horobo chwng thuyasak, 8ta 9ta jora chwng pinani chwng phailaijak, joto beding botor khagwi. Oboni baino chwng tini chini sulgani imono chwng Tiprasarokni hamkraini bagwi eba Tiprasarokni odhikar, chini je sangbidhanik je odhikar chwng manani bagwi chwng tabo achugwi tongkhe chwng odhikar chwng manglak. Chini odhikar no chwng lanani bagwi chwng choba ma khainai, chini odhikar no chwng segwi ma lanai, chini odhikar no chwng nijeno salami ma lanai. Oboni chwng para para chini odhikar eba chwng mathangjaknani bagwi Bubagrano vote rwdi eba Bubagrani thansani mario joto phaibaidi o sulgana twi. Oboni loge loge chwng Tiprasani hamkraini bagwi je tongo nai nai chini Bubagrani loge tongnani, oboni loge loge chwng Tiprasani hamkrai je naiya eba Tripura hani je hamkrai naiya BJP no, CPM no, Congress no, para parani durhatao chwng o sulgana twi no tini chwng phaijak Kokhoiram Parago. Government hasteni joto lukurok koinai chwng kha, chwng kwrak khaino chwng ogo mai kwrwi phung, chang ri kwrwi phung chwng chini hani bagwi, chini dophani bagwi chwng choba khainani, chini dophani bagwi chwng khorang tisagwi chwng bwskang agonani bagwi joto hasteni lukurok hai dophino muchungo. Bo constituency khojak abo? Chini ma wngkha 48 Koromsorani, polling station wngkha 48 ni 53. Chwng Kokhoiram Para. 55, 53. Hwnkhe tini lukurokni nogo nogo thangwi je Greater Tipraland ni awaimung khlaijagwi tongo door to door campaign, hwnkha hwnkhe ah jagao lukurokni react bahai mankha je nogo nogo thangwi norok je prochar khaimani? Lukurokni feedback eba reaction belai kheno gam mano, kok wngkha arai se je BJP rok tabuk chwng nugo lama lampra chwng poster khachijak, gore gore susason. Gore gore je susason mane nogo nogo kunu wana chinta kwrwi, kintu bastobo kerosene ni dam barijak, petrol ni dam barijak, mane doinodin jibono je nangmani jotto manwini dam barijak. Kintu chwng Tiprasa rok gorib, rang puisa kwrwi, chwng tabuk para para onek ki borok nogo mai kwrwi, mairung kwrwi, machaya manwngya, lama kwrwi, current kwrwi, twi kwrwi. Kintu BJP rok je gore gore susason hinwi je samani, oroni public rokni imono kok je aro bwskango 2023 o BJP ekta bo vote manglak, BJP i Tripura hani bidai ma lasinai, obono wngkha public ni.